Rumah Pusako Candi Ura dipersembahkan di Teater Angkasa Radio Republik Indonesia Bukit Tinggi. Mukasihnya rumah ka dirobohan. Indak dirobohan, Doda. Dindiang no jo tunggak nan lapu arah ke rumah baru kosen nan dibuka nyo. Didan mungkin serba salah lo. Kamu membantu ndak do piti. Indak kesetuju keadaannya mantun. Jadi setuju miam. Kemudian hari mungkin ada bana indak ada sampai pulang. Maaf kok pemikiran dan salah. Pulang dan besok anak nemah mengicik. Kok amak atau apa nan mampeloan. Maaf kalah den kalau salah den mamikian no. Sebelum den urak tunggak jo dindiang ko, aden lama ngecek ka mak basa. Kane bangi denan lai. Akau nan tinggal di kampung ko, tu akau padian sajo rumah turun tuah kato liau. Tenang lah dulu, kini ku ada yang kebatanyo. Baru buahan atau babaan lah na rumah tun. Itu kan ibarat no rumah kami nan jantan batigo ko wah. Dah, aden ko serba salah dah. Nah. Tibo kaleh mak basa, aden disuruh mampailoan. Tibo di dapanjen Josidi managah. Tu kaba aden koleh. Indak mantun do. Ancak wak duduan banalah sarono dahulu lah. Pada salah-salah sangku lo bantu iko jadinya. Aden, kalau ditanyo bapiti, indak lo bapiti jo. Ibarat landasan, iyo aden juwonan kanai salahan no. Tibo di mama basuruahan, tibo di dunsana managah. Baretong kama ka pulang bagai pulo. Cubolah tenang dulu. Tenang dulu di. Aden indak ado lo menyalahan sia-sia do. Awak kau kan lai belimo ko ha. Jadi ijan heboh sajo. Galak orang sebalik mencaliak beko. Dan kicean kale udah tunggak rumahku Kalau bakaru subanalah kosong di dalam noda lah menjadi bubuk. Ada nyoba pikir denda. Itun rumah tu. Rumah pusako. Dan ibuek de inyek dari nyek wak lo le. Bagotong royong lo masyarakat membantu. Kini aneh. Kalau di peloan dek ni demah pulang ren kok mati bini ren kok bacarai den pulang den kaen yolah kok lai duit jo ni demah kalau indak amuh miang anak-anak ni demah mengecek beko ke rumah kami amak den mampeloan kemanga den le kemanga Ti malu kebantua itun bagai caritono. Rumahku yo tetap rumah pusako, rumah basamu. Ijen mantang-mantang apa wak babeda sih di? Ganja-ganja pengenang? Kamu lo painya babeda apa bagai itu. Lain masalah, lain lo nan kadisalasayan. Lain lo nan matimbun baan sabanangannya ko. Di dentaraso no da. Indak lo perlu dimani-manian banaro. Alah. Dan ulang sekali lagi yo. Awak balimo no. Heboh lo. Kan muju orang mencaliak. Mimpi ama awak dulu anak-anak nyo ko mapan dan kue. Indak tergantung ke orang lain do. Indak lo mengharuan Ratu Pusako do. Yalah, mudah-mudahan paham seronyo. Aden paham dah. Tuh. Aden nyo berharap masalah iko ndak ketumbuh di kemudian hari dah. Kini ko kademah dengan kecian. Peloan lah rumah tu. Kan dia no do. Ndak managah mampeloan gaiden do. Tapi jago supaya ndak runtuh. Kan rumah tua awak tu. Injan panjang bana pembahasan no. Awak ndak taruh bisa berkumpul bantu iko do. Beko salah-salah menerima lo. Harapan den injan sampai pacah-pacah awak dan injan sampai berpikiran dan indak-indak. Kalau ada keraguan, kecekkan. Jangan asumsi lo dan dipikirkan. Kalau memang ndak kebabateh, mangalo soal pulang tun bagai nan depekian. Setahu den awak ko masih beradik kakak masih di. Jadi jan kian kamari lo nan ang pikian lai. Aden ndak berpikirkan kemari do dah. Atu
Ayolah, ndak dapat mengecek dan bantu ekor rumah. Tu payang sekali. Da panjen masih di rumah. Ang lah paise. Manga lo lah isi di ko ha. Alah mantun dah panjen manjalih kan. Indak juga mengerti. Aden yo tampek ke di pasalahan senyo. Tibo kale mabasa kane bangi ran mampadian. Tibo di dun sana iko lo nandape. Iko lo nandape apa juo lai. Kan ladeng jalehan cako tu ha. Peloan lah nan piti aden yu sadang paniang lo kini ha. Antau ku iyo si camai nan kalai. Dah panjen mantun miang. Tibo dipitih main pa kaden. Aden kan indak lo bujang. Alah babini apunyo anak lo. Dan bini den indak lo bakar aju. Iyo, kalau sama-sama lo nado, sama-sama aniang selawat dulu. Sama-sama berdoa awak. Mudah-mudahan bisu ada rezeki penambah piti daimah dan Allah mempeluan rumah. Deh, diden dah masalah pitih tun. Ndak pakaro diden do. Kalau diden ado, aden paeloan. Kalau indak ado, yu aniang-aniang lo renda ulu. Lain ndak bangi ni daimah mengecek bantu atun kau dah tadi. Indah, uniang mapulo pandai bangi. Yolah den pai dulu. Bisu aku ba akabaanyo kinyak den balik. Uniang jurang bali ubek segi kepala lo cakwa ha. Hande, amu hajuo isuruh-suruh bini tun. Ano kan pandai lu membeli surang. Mangalah engko camai. Mantun orang sayang kabini. Yo. Aden yo mantun. Umur biarlah petambah gai. Nan kabini batambah lo den paiponyo. Ayolah yo. Aden balian lo lah bini den goreng pisang ke pulang acik lu yo dah. Bangalo batandang-tandang membalian bini tu. Untuk rencako bi pulang, bindak membao. Tanang lah ni daimah. Bisuak kalau telaki kinyak den bauan lo kuah-kuah na sen. Yalah, wak cali asal lah biswa. Sialo lah nan di antara dun sanak ko nan lai paduli jo dun sanak padusi no. Alah, kami pailu. Ya pailu dah. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Hati-hati yo. Ni Demah, Asidi. kalau disiapkan pengantina dulu baru dibongkar nalapuk kau baanya ni. De Allah Rusidi. Tak sudah-sudah mengecek jak patang mah. Kan sambo miang tibo noru. Bulia baano anggo. Yonya den kok lain malaki tu ne. Ado piti kami na laki-laki ko. Nah den ya cuma baro. Jangan sampai rumah kau tersabui lo menjadi rumah ni Dek uni dan mailoan disabui semua anak uni bisuak ko. Tanang miang lahang. Mangalo itu nanang rusuhan. Rumahku yo katatok puno orang jantan no. Kaminan batino ko punyo hak pakai no. Apolai iku rumah pusako sidi. Itu kan kata uni. Dek uni kini masih hidup. Kalau uni lah mati ba? Iyo kalau serupa uni ko pemikiran anak uni. Kawa cakak lo dan juga nakan nenek untuk mau ni rumah ko. Malah pulang sekali-sekalinya ni. Allah tu sidi Allah tu. Ndak mandanga kecek da panjan patang. Awak ko ndak babeda-beda Rosidi. Indak ado pabedaan. Ijen menjadi rusuh jodiang. Urusan beda apa sagalo tu bagai lai. Den sabana rancak tubuhnya bungo daimahku. Suba namanya luar na bungonyo. Da panjan baru tibo dah. Nanya lah dah. Jadi antu you nanya den. Alah masak samba. Lita nampari kokah. Baa tibo minta makan. Dak masak uni cakoto. Lai, tapi den teragak loh masakan daimah. Lah lamo lu indak. Astagfirullah dah, udah ndak mengecek sajak patang ka makan di rumah. Aden utak sadang paniang gua. Alunado mangaca dapu alairo. Deh, itu nama leh den. Sangke ama ado, aden narok bana ka pulangko.
aruk makan sambalado tanah amak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, manga ada camai bersorak-sorak. Ko da panjen asadang taibo ha. Taibu manga lo ko. Ang dak teragak bagai makan jo sambalado tanah amak tu do camai. Deh, alah rudah. Biarlah adan kalapau santadi. Boleh adan buean sambalado tanah. Ayo pailah. Aku den nagih subsidi. Ayo ko tambah nak sekacik lena. Aden yo lupa mau bawa cako. Jadi dah panjan. Camai, sidi, adan pailudi. Astagfirullah, da camai ba kirono ko. Apa nan ba ko? Oh, tunggak ko nan dikecik andai mah nan alah menjadi bubuk mah yo. Tu dindiang manga babuka sadono ruda. Iyo lo mah yo dah. Tapi tunggak nan babubuak. Itu ba kok dindiang nan babuka sarono. Dan tu iyo lah babuka. Indak ada tunggak. Entu di mana kali lakian dindiang ko lai. Iyo lo yo dah. Di mana lo kali lakian. Da camai ko ba ko. Kasih ko yo. Kasinan yo lo ha. Iyo dendanga keciang sidi. Batu pulo. Dendanga lo kato da panjen. Iyo jo batu. Tantu dan iwan kadunyo. Indah pandirian da camai ko ha. Acari lah di depan jen ko. Iko ni dai mah pandai-pandai surang se. Babongka sadono. Dindiang lah habis. Tunggak ndak barabuah batinggan. Tu balakeen se rumah ko. Ka rumah baru no lah. Aden alah membahas iko jo dai mah. Wak cubalah perhatian. Kan indak diruntuhkan kesedonyo rumah ko do sidi. Ya Allah dah. Iko lah bisa dikecek di runtuhan ko dah. Lah 80%. Rumah tu ko bagabuang je rumah ni dai mah dah. Alah tu sidi. Waang sok tahu ko mah. Caliak lah ha. Baan nonan dulu. Iko ha. Kan alon sudah lah do tu ha orang tukang kerajo. Caliak lah tu ha. Deh, ko ndak manarimo den do. Alah pandai-pandai beradik kakak se ko mah. Beko aden nambe dapak ko tak sisih jo adik den. Tenanglah dulu sidi. Duduklah kasih ko lai. Ko ni dai malah manangah nasi ko. Jan baturu-turu juo lah yang di sinan. Aden bisu sudah rumah ko pulang den ndak dape aden lalu di rumah ko. Yo subana mangutu ati den. Apa muka sui angko sidi babalik-balik ang mangece itu kai itu se dari patang. Ampun den. Malah kemakan baheboh juo baru. Indak juo paham dah. Dari kapatang membahas iko juo lai. Indak sudah-sudah. Iyo gitu tuh dah. Aden lah ilang akal lo mendengar sidi ko Astagfirullah. Ya Allah, ya Tuhan. Masa Allah, innalillah. Deh apa lo lah itu. Hantah sidi ko kasodo encik labiah. Mangalo aden. Dah camai tu ha. Hehehe. Indah tagamang dia menceliak sarang lo ko Deh, sagadang tun badan tapakia lo mencaliak itun. Kan itu nanden sabuian. Itu nan memakan tunggak tun. Ko sarono nan tunggak lambo. Caliak lah kate. Adono ro. Baan dak karusu awak ro. Deh, yo ndak basi agak le. Disiko iyo lo kirono. Iko yo lo ha. Astagfirullah. Ko nan di tapi ko sangai lah kadang-kadang. Deh, yo habis rumah awak di nogok. Ni, ni jadi lah ni ko ha. Bahas sidi. Alhaman ko. Indak mau jual le do di kecian. Ala disabuian tunggak ko ha. Alah babu buat. Lah menanti rubuah senyolai. Bukan indak amu ada yang kecil anda. Ba tu. Aden kan baru mencali. Kalau tahu sejak petang-petang kok. Indak lo den kemenahan do dah. Alah. Jangan dibahas jual dapan jen. Sidi, taibo lo hati ni daimah balik beko. Bukan membahas balik camai. Aden mengharih indak bekerja lehan tu nah. Gelinggaman den no. Rasuka dibaan lah. Deh, ya Allah. Aku ransalah kami beradik-radik ya Allah. Amin.
Pek lah, bimakan wak lai. Lah dingin nasi taro. Ayolah. Jadi. Ayo, cepat, Makan, cepat. cepat, Makan sini. Itulah tadi mini drama radio Rumah Pusako Jandi Ura. Sutradara dan naskah Survio Dila AMD S.Sos. Ide cerita berdasarkan kisah nyata. Produser Rismaniar S.Sos. Teknik rekaman dan montase Cici Handayani AMD. Penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukit Tinggi. Dak Panjen diperankan oleh Zul Hendri. Siswa Gusria MS sebagai Daimah. Sidi diperankan oleh Fadli Sagita dan Uska Budi Sasmito sebagai Dacamai. Sampai Basuo Balian.